Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Raul and Susie Ronquillo of Saint Francis Printing Press, Lourdes II, Punsalan Cortez siblings, Yoli Pineda, Felicitas Bagang and family, Yuli Nosana king ligaya banua ring kaladua da ri Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Patria Antoinette Beltran, Dominador Nelia Emiliano Macapagal, Maria Alfonso Macapagal, Manuel Esguerra, Leonora Naring Floring, Christopher Carewan, Maria Veronica Tunggul, Romel Samuela, Gloria Simplician Baltasar, Bernarda Leonardo Dimpna Macapagal, Jesus Corazon Palyasigi, Teofila and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Reynaldo Capili, Raymundo Capili, Herminia Deirit Delute, Mina Galura, Arnel Maliari, Ruben Eduardo Deirit, kambe ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu anting sulu at sala ding sablang bansa. Sisian tala ngeni reng kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a batuin, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing bugtung a Anak mu. Ikaming makakilala ngeni keka king kapamilatan ning kasalpantayanan, misan a aldo akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ning sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibangun ka, miningning ka, Jerusalem, uling ing sulu mu dinatang ne. Ing ligaya ning Ginu saslag ne keka. Lawan mu, bista man laganap pa ing kabengian king labuad, at ing makapal a dulum tatakpan na la pa ring bansa. Ing Ginu saslag ya keka, at king babo mu papakit na ing ligaya na. Ding bansa lumapit la king sala mu, at ding ari lumapit la king mamunag mung kaningningan. Yatna mu la ding panimanman mu, at maglalawe ka king makapadurut keka. Ding sabla mititipun la, at daratang lang papunta keka. Ding anak mung lalaki manibatan la king marayu, at ding anak mung babai malugud da kang kukumunan. King pamanangal mu kaniti, ipatiman ka, galigatyu ya at kumap mu king tula ing pusu mu. Uling keka magus ing kayamanan ning dayat malat, ing pibandian da ring bansa datang keka. Mitakpan ka king keraklan da ring kamelyu, ding dromedaryu a ibat Madian at ibat Efa. Ding sablang tau Saba datang la keka, magdala lang gintu at insensu, at daralit da ing kapurian king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu. Ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. King panaun a magluid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan angga king mayalaya ing bulan. Mag-ari ya karing mingatbangat mang dayat malat, manibat king ilug a maragul angga karing sepu na ning labuad. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding ari ning Tarsis at ding kapuluan, buis da kaya ra iyampang. Ding ari ning Saba at ning Arabia, datang la at magdalang lamak da kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Uling sagapan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan a tutung makalunus. Kalunusan na la ring maina ampong alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. Ding sablang ari siklaud la king arapan na, ding sablang bansa sumuyu la kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. King palage ku abalitan yu na nung makananu kung mipanibalan king Dios, king grasyang telaga na para kekayu. Nung makananung king metung a pamilantad ning Dios, a e mipakilala kenu man karing mengalabas a dayi, antimo nung makananu yang milantad ngeni king kapamilatan ning Espiritu karing banal a apostol ampong propeta na. Ing kabaldugan na niting misteryo anti keni. King kapamilatan ning pangapanaral ning mayap a balita ding Hentil, king pangayagum da kang Kristo Jesus, maging galame na la ning metung mung katawan kambe da ring Judio, at mirarakayanan ya naman kambe ra karing kalam a pangaku ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsadya kami keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. E melambat kaybat nang mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes, ating mapilan a taung pantas a dinatang Jerusalem, ibat la king aslagan. Ngarang mengutang, numi ya malyaring akit itang bayung bait a yari da ring Judio? Ikit mi yang sinlag ing tala na king aslagan, at migsadya kami keti ba mi yang samban. Inyang abalita nang Herodes iti, melingasngas ya pilubluban, at antimurin ing kabilugan a Jerusalem. Pepayaus na la ngan mitipun ding pamuntuk a pari ampon ding eskriba ning balen, at inusisa na karela nung nu ya makaulang mibait ing Kristo. At ing pekibat da kaya, karin king Belen, Judea, pablasang anti keni ing sinulat ning propeta. At ika Belen, king sakup ning Juda, Aliwa ika ing pekamalating dili karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya misapwak ing metung a pekapun a magpastul king balen kung Israel. Kaybat na nita i Herodes, pepayaus na lang makikit kayang sarilinan ding taung pantas. Pekibaluan nang mausisa karela ing eksaktung panaun a ikit deng sinlag ing tala. Pepataglusanan na la karin Belen at nganang menabilin karela, "Lumakad na kayu at pangutang yeng miyamasamas ing anak, at potang ikit yu ne, ipabalu yu kanaku. Ban kanita, aku man munta ku karin at samban ke." Kaybat deng pekiramdaman ing ari, meko na la. Kabud-abud, itang talang ikit da king aslagan, migpasiuna ya karela, anggana king memandal ya karas na tulid ning lugal a nung nu ya karin ing anak. Panakit dang miyuman king tala, metula lang e mu nanu. Kalub da king bale, ikit de ing anak kayabe neng Mariang ima na. Siniklod la arapan na at sinamba la kaya. Kaybat biklat da ing darala dang pibandian at deunanan deng regalung gintu at insensu ampon mira. King metung a paninap, mirinan lang babala king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya pesiuli la king sarili dang labuad king aliwang dalan. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kagising tamu pa mu, manintun tana. Pantunan taya ing banyu. Kagising tamu, nung masikan ta pa, maglakad tana papunta king banyu. Kagising tamu, manyindi tang sulu, ba tang akit at e tamu misakab. Dakal a beses, patingapun king bie tamu, manintun tamu. Manintun keng mewala. O neng minsan, keti king shrine atin lang abating o alakwan a cellphone. Panintunan ya ing makibandi. Manintun tamu mu naman pagkabie. Masalese bie. Manintun tamung impormasyun keng internet, keng Google, keng miyayaliwang websites. Manintun tamu naman direksyun. Papunta keni, papunta kareng lugal a pupuntalan tamu, direksyun king bie. Manintun tamu. Manintun tamu mu naman kamasalan. Neng atin tamung e aintindian malilyari, gagawan, o amanu. Manintun tamu naman kabaldugan keng gagawan tamu keng bie. Ing ebanghelyu ngeni at ing pagmasusyan tamung pamipahayag, ing Epiphany. Amanu yang Grego, buri nang sabian, pamipahayag, manifestation. A mayayakit king ebanghelyu, balamu makanyan ya ing karanasan da rening pantas. Manintun, meglakad, menakit sala, sinamba. Apat la reng buri kung banggitan keng ebanghelyu. Pamaglakbe, pamaglakad, pamanintun. Ibat la king marayung lugar. Pero abalitan de ing pangabait na ning ari da ring Judio. At meglayag la. E ya pu expressway ing delanan da. Mengalili la. Marayu la disnan. Mengutang la king karelang pamanintun king bayung bait a Jesus. Pero e meging sumbagal ita ing sakit na ning pamaglakbe. Uling balu de ing pupuntalan da. Buri deng puntalan ing mibait a Kristo. Meglakad la. Pepayaus nung Herodes, minta la. Minta la king bale. Kaybat da king bale, minuli la. Itang karanasan dang pamanintun, ikit de, at ita ing inuli da. King karelang pamanintun kakadwa, ating batuin a minantabe karela. Paralas kailangan tala reng batuin. Oneng minsan, ing papil tamu keng bie, balamu batuin o tala. Itang tala, itang batuin, iyang meging kayantabe da king pamaglakad la, anya pin ikit de ing panintunan da. Ing tala, minye ya karelang sala. Para king matuang tipan, ing tala, balamu simbulu ne ning Apung Ginu. Yang minantabe karela. Dininan nong kamasalan, dininan nong direksyun, dininan nong pamanintindi. Ing batuin, sala ya at sulu a minye antabe, direksyun, karening pantas. Nung ala yu ing batuin, maragul yang challenge nung miras la pin king karelang pamaglakbe. Balamu pu makanyan ya ing Santa Iglesia. Ala yang patugut maglakbe. Dening atlu, balamu ilang kakaduang minta king Belen, deng mumuna deng pastul. Kaybat dening pantas a ali Judio. Buri na pung sabian, manibat kareng miyayaliwang direksyun, minta la sinamba king Belen. Ing aldo a iti, aldo de reng sablang bansa a maniwala king Ginu. Napun alben ke ing misa king Vatican, i Cardinal Tagle ampo pa ing Papa, dakal la reng miyayaliwang lengguahe, miyayaliwang lahi a mitipun-tipun king metung a lugal. O ita ing simbulu na ning aldo a iti. Miyayaliwa lahi, bansa, ugali, tau, sasamba. O ita ing katlung bamanggitan na ning Ebanghelyo. Kabud dintang la king bale dening atlung pantas, siniklod la, sinamban de. Meniwala la, sinamban de. Meniwala la uling kapamilatan na ning tala, meging malino ing panintunan da, meging malino king ing ikit da, ya pin ing Ginu. Anya pin e la mikakunung siklod, samba, at magdaun regalu kaya. Maulaga yang sangkap king pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing pamanyamba. Nung sasalpantaya ka at ali ka sasamba, ali ya o ala, e ya sapat ing kekang pamipakit king kekang kasalpantayanan. Para karing Judio, para karing tau king Biblia, maragul yang bage ing pamanyamba. Ngana ning Salmo 94, malaus tamu kilub, duku tamu at siklaud king arapan. Siklaud tamu arapan ning Ginu a kekatamu ginawa, uling iya ing kekatamung Dios, at itamu ing keyang balen a papastulan. Itamu ing kawan a keyang tatayran. Dening pantas sinamba la. Ing posisyun na ning sasamba makaduku, makalawe king gabun, makalawe keng tatalpakan. Simbulu ne ning kapakumbaban, arapan na ning maragul a kamalan. Ing pamanyamba, paganakan na kekatamu, melalang tamu, ating ginawa kekatamu. Ing Dios a miglalang kekatamu, yang ginawa kekatamu. So, ing pamanyamba, paganakan na kekatamu, ing kekatamung, keng amanung English, creatureliness. Ing kekatamung pangalalang. Ali tamu singo. Ali tamu ing miglalang keng sarili tamu. Ibat tamu king Apung Ginu. Ing pamanyamba, papasyag na naman ing kekatamung kapanwalan king kamalan na ning Apung Ginu. Makanyan ing depatan da reng pantas. Kabud king pamaglakbe da, king pamanantabe na ning tala, ikit de ing bayung bait, sinamba la. Meniwala la. Oyta ing bekalan da pauli. Oyta ing kinalat da pauli. Itang karanasan dang pamanyamba king Apung Ginu. Ing pamanyamba, e ya mu pamipakit ning kapakumbaban, nune metung yang dapat ning lugud king Apung Ginu. Sasamban da ka, ikang miglalang kanaku, kaluguran da ka, pasalamatan da ka, sasamban da ka. Miyayaliwang bansa, sasamba king metung a Ginu. Miyayaliwang bansa, miyayaliwang lahi, misasanmetung, abe-abe king pamaglakbe. E ya mawala ing Santa Iglesia uling pane yang atyu karin ing tala. Manintun, menakit, sinamba. Pero ing tutu na nita, ing Apung Ginu, yang minunang menintun kekatamu. Ing Apung Ginu, yang mumunang menakit kekatamu. At ing Apung Ginu, e na katamu sinamban, nune tinas na katamu king kekatamung dangalan. Yang ya ing mumuna, ing Apung Ginung kikimut. Kakapat, maski makananu ya kasanting ing pamaglakbe, dening pantas matula deng ikit ining bayung bait a Ginu. Maski makananu ya kasalese ing planu, atin manyira. Atin manyira. Atin mamigil. I Herodes, keng Ebanghelyo, megkunwari yang buri bisa yang munta king Belen at samba. Pero kamatutuanan, insecure ya. E na buring atin yang kompetisyun keng upaya na. At buri neng pigilan o paten ing bingut. Oneng midinan lang babala, a e na mibalak kang Herodes. At minuli lang king aliwang dalan. Kayabe ita keng pamaglakbe. Deng manyira, deng pipigil, deng sasalungat, deng mainggit, hamun ya ita kekatamu, e tamu pigilan ing pamanintun tamu at pamanyamba king Ginu. Nya, kaniti pung misa, ipanalangin tamu. Maging matibe ya keng panimanman tamu at kasalpantayanan, na e tamu magdili-dili. Kayabe ta la ring miyayaliwang lahi, miyayaliwang Kristiano, miyayaliwang bansa. Ing kasalpantayanan e ya pansarili. Ing kasalpantayanan e ya para sariling gloria o ligaya. Ing kasalpantayanan pane yang kayabe ing komunidad. Pane yang kayabe at libutad ya karin ing sulu nang Kristo. So, ing lilibutad tamu keng kekatamung bie at pamanintun bie, yapin ing sulu at sala a yapin i Kristo. Dis oras, leko taya king pamaglakbe tamu ing sulu. Dis oras, ing gewa tamung sentru, aliwa i Kristo. Misakab tamu. Malili tamu. Dis oras, aliwa ing Ginu yang sinamban tamu, sumawa tamu king bie. Magal tamu. So, ipanalangin tamu, kambe da ring mabilug a bansa, ing maging libutad sana, maging sala tamu sana, a yapin Ginu. Aliwa ing pari, aliwa ing lider, aliwa man ing papa, ing Ginu yang ilibutad tamu king bie tamu. Talakad tamu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Mitipun ngeni keti, makirake tamu king metung a mabie tradisyun, metung a maligayang pangaku, uling ing sala nang Kristo, misusundu yang saslag para karing sablang tau. Manalangin tamu para karing sablang taung miyaliwa lengguahi, lahi, at kultura. At nga tamung makibat, Ginu, pakaluluan mu kami. Ulitan taya. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan Katolika, tanggapan na la sana ring sablang magdulap kapayapan ampong katutuan king kawan na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing bansa ning meto yatu a makabalut king dalumdum, ban ding mamuntukan da, mayagyag la king saslag a sala nang Jesucristo, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king lagu mang pekalulu ampon pekamasakit, ban ing sablang pamikasama ampong katasan, makitid a panlalawe ampon e pamipate-pate a lahi, mitabi na karing pusu tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king diwa ning mapakumbabang pamanyamba karing bie tamu, ban asamban taya i Jesus king Eukaristia, kambe ring debosyon a mago a miyampang karing lamak da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O lubus mayupayang Dios ampon Ibpa, ing Anak mu ya ing sala ibat king sala, ing saslag waga para karing sablang bansa, ngening manalangin kami para karing sablang tau ning yatu mu, saupan mu kaming patibe king buklud ning pamisanmetung, King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.